Malawi Brief. Mwaswera bwanji omvera? Tsopano ndi nthawi ya nkhani madzulo lero pa 2 December 2025. Takhalani pomwepo. Chipani cha Malawi Congress chalimbikitsa mamembala komanso akuluakulu ake kutsatira ndondomeko potula nkhawa kapena madandaulo pa za mmene chipanichi chikugwirira ntchito zake. Oyankhulira chipanichi a Jessie Kabwila wanena izi kutsatira zimene mmodzi wa mamembala a chipanichi a Alex Major wayankhula ponena kuti kusankhidwa kwa a Lazarus Chakwera kukhala mtsogoleri wa chipanichi mpaka mchaka cha 2030 kunachitika mophwanya malamulo a chipani. Daniel Zimba walemba lipoti. Gawo 31 la malamulo aakulu oyendetsera chipani cha Malawi Congress, mcp, limafotokoza kuti mtsogoleri wa chipanichi atha kutumikira ngati mtsogoleri materemu awiri otsagana pokhapokha ngati munthuyo wapambananso pa mpando wa mtsogoleri wa dziko. Koma malipoti akusonyeza kuti komiti yaikulu ya chipanichi inawasankhanso a Lazarus Chakwera kutsogolera chipanichi mpaka mchaka cha 2030 ngakhale kuti a Chakwera sadapambane pa chisankho cha mtsogoleri wa dziko pa September 16 chaka chino. Ndipo mmodzi wa mamembala a chipanichi a Alex Major ati izi sizinayende bwino ndipo iwo ndi anthu ena amene sanawatchule ati akufuna kuti chipanichi chichititsenso msonkhano osankhanso mtsogoleri wake malingana ndi malamulo ake. Ndiye ifeyo poona kuti sitikufuna kuti pakhale vacuum, nchifukwa chake tinawafunsa akuluakulu a chipani kuti bwanji muyitanitse convention kuti tikapange ratify problem imene tili nayo. Koma yemwe amayankhulira chipani cha mcp a Jessie Kabwila ati chipanichi chilibe nthawi yoyankhulapo pa maganizo a munthu koma ati a Major amayenera kutsatira ndondomeko za chipanichi popereka nkhawa zawo. We can't sit here and converse with Alex Major. It doesn't work like that. Tili ndi NEC, tili ndi region, tili ndi district. Bambo Alex Major, if he means business, let him go through the party. Pakadali pano omwe amayankhulapo pa ndale a George Chaima komanso a Mavuto Bamusi ati izi zikusonyezeratu kuti china chake sichikuyenda bwino mchipani cha mcp. Ngakhale kuti pali malamulo amene amayenera kutsatidwa, nthawi zina anthu andale amasankha dala kuphwanya mmene malamulo. Koma chimene akunena Alex Major, akunena chinthu chimene akuchidziwa kwa iyeyo ndi wachipani cha Malawi Congress Party. Nkhani ina ndiyokhudzana ndi ma individuals, anthu ena amene ali mchipanichi amene ali amphamvu kwambiri. Nkutheka kuti ndi amene ali patsogolo kupanena kuti ayi, aChakwera ife tikuwafunabe kuti akhale patsogolo, malamulo atasiyeni apa. Ndiye chinthu chachikulu kwambiri, so MCP needs to be very careful. A Lazarus Chakwera ndiwo adatsogolera chipani cha mcp komanso mgwirizano wa Tonse kulowa mboma pa chisankho chachibwereza mchaka cha 2020. Mabanja okwana 177 ndi amene adakhudzidwa ndi mvula yamphamvu komanso mphepo zimene zidakhudza boma la Thyolo mwezi watha. Pakadali pano wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino a Jane Ansah wapempha anthu amene amakhala madera amene amawayika pa chiopsezo kuti asamukire ku madera ena. Isaac Salima ali ndi zambiri. Mvula yamphamvu komanso ya mphepo idakhudza madera ena mchigawo chakumwera pa 17 komanso 18 mwezi watha. Mvulayi idawononga kwambiri pamene boma la Thyolo anthu okwana 177 ndi amene adakhudzidwa, pamene ambiri mwa iwo adachokera ku dera la mfumu yaikulu Boyd. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino a Jane Ansah adakayendera ena mwa anthuwa pamene adakagawanso chimanga komanso zinthu zina kwa mabanja okhudzidwawa. Poyankhula pamwambo wopereka zinthuzi, a Ansah adanena kuti boma lipitirira kuthandiza anthu amene adakhudzidwawa. Koma Ansah adati nkofunikira kulimbikitsa ubwino wakuti anthu adzikhala m'madera amene sakuwayika pa chiopsezo cha ngozi zogwa mwadzidzidzi. Tikupempha anthu kuti amene ali m'madera amene amakhala ndithu chaka ndi chaka akudziwa kuti madzi amasefukira asamukiretu apite ku mtunda, komanso anthu ayambe kuyang'anayang'ana kuti zinyumba zawo azilimbikitse kunena kuti kukabwera mphepo ya mkuntho iwo zinyumba zawo zikhale zili zolimba. Mmodzi wa anthu amene adakhudzidwa ndi vutoli, a Ernest Ndalama, adathokoza boma kamba kowaganizira. Ngozi imene inatikhudza poti nyumba yanga yonse inagwa, ziwiya zonse zinaphwanyika nyumbamo. Ife tinatuluka moyo komano tilibe china chilichonse. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko linoyu wakhala kuyenda maboma angapo, makamaka mchigawo chakumwera, kuthandiza anthu amene adakhudzidwa ndi mvula yamphamvuyi. Anthu okhala ku Chileka kwa ku Ntaja m'boma la Blantyre ati ndi odandaula kuti boma silikuchita kalikonse pamalo amene lidatenga mu 2022. Anthuwa adandaulanso kuti boma silidawapatse chipukuta misozi. Boma lidauza anthuwa kuti likufuna kugwiritsa ntchito malowa kumanga nthambi ya sukulu ya Kamuzu University of Health Sciences, KUHeS. Veronica Kafumphe ali ndi zambiri mu ripoti ili. Malowa omwe akufunidwa ndi Kamuzu University of Health Sciences, KUHeS, omwe akuona kuti ndi malo oyenera kukhazikitsa malo ophunzirira za mankhwala, malo ogulitsira, mahotela ndi zinthu zina zapamwamba. Ngakhale akupatsidwa malonjezo mobwerezabwereza kuchokera kwa akuluakulu a boma, mabanja omwe akhuzidwawo sanalandire chipukuta misozi ndipo malowo akukhalabe osagwiritsidwa ntchito. Anthu okhala mderali akhala akudandaula kwa nthawi yayitali ponena kuti malowo akungokhala opanda ntchito ndipo chiyembekezo chawo pa chipukuta misozi chatsika chifukwa akuluakulu a boma akungolozerana zala. Mmodzi mwa anthu a mderali omwe ndi okhudzidwa, Achisomo Chatayika, aonetsa kusakondwa kwawo pakuchedwa kwa malonjezanowa ponena kuti sikukusokoneza chitukuko chokha komanso kwabweretsa chisokonezo pa miyoyo ya mabanja awo omwe ndi opitirira 500 omwe akukhala mderali. Solonse lotiuza za mmene mwambo ungakhalire zitatha pamenepo, tidapezeka zokuti adabwera kudzabwerano kuti afuna kuyamba kuwerengetsa kukula kwa malo amene akutenga kwa munthu ndi kuti ampatsa chipukuta misozi chotani. Komano kuchoka 2021 pamene valuation process inachitika kudzafika date ya lero yomwe tikuwerengano kuti 4 solid years kapenanso chaka choyambira cha 2020 ndi kuti ndi 5 zaka zomwe zapita, palibe chilichonse chomwe chikumakamba. Tadusa muzambiri, tapita kwa DC, kwa DC kumakhangateno kwathu a DC a Blantyre. Titachoka kumeneko timathanso kupita uno ofisi ina iliyonse ya KUHeS kuti mwina mwake tiyankhulane nawo, komano zimapezeka zoti a KUHeS amatisambiranso m'manja kuti, "Ah, ife ndongothandizidwa chabe, akatithandiza thandizo ndi kuti ifeyo tidzakuyankhulani kapena tidzabwera kudzayamba project yathu." Tikudikira aboma amene amalipira ma compensation. Anthu a mderali adandaulanso kuti nyumba zawo zakhala zikuwonongedwa ndi achifwamba komanso ngakhale mphepo ya mkuntho, ponena kuti sangakwanitse kukonza chifukwa malowo ali pansi pa dzina la boma. Aisnat Zuze ndi mmodzi mwa anthu okhudzidwawa. Mutha kuona nyumbayi yokuti inapangidwa china chonse, kukhomedwa malata, kutani, plaster, komano itabwera mvula ija ya Freddy imene inawononga zinthu zambiri, koma manyumba ambiri anagwa. Ndi atagwa, anthunso kuti abwezerese, akhonzese, analibe mphamvu. Sinanga kuti olo akabwezesa ndiye kuti palibe chomwe chichitika. Aboma akabwera akuzagumula ife kuti anayeza kale, atadzayeza alandi aja. Ndipo wachiwiri kwa wamkulu wa sukulu ya KUHeS, Amaki Malewa, ayankhapo pa nkhaniyi ndi kunena kuti akuwafunabe malowa, komano iwo akudikira kuti amve kuchokera ku ofesi ya President pa nkhani ya ndalama ya chipukuta misozi chifukwa boma lidasintha. Amalewa adanenanso kuti kusintha kwa boma la Malawi ndi utsogoleri ndi zomwe zapangitsa kuchedwako. Ntchito yomanga sukuluyi ikuyembekezeka kutenga malo okwana 300 hectare kuti akwaniritse kumanga sukuluyo. Akaidi 67 akhudzidwa ndi kusasuka kwa makadenga la ndende ya Zomba usiku Lolemba. Oyankhulira nthambi ya zandende a Steve Charles Meke watsimikiza za nkhaniyi ponena kuti mvula yamphamvu inasasula denga pamalo osungirako akaidi pa ndendeyi. Jason Malowa walemba ripoti lomwe wawerenga ndi Isaac Salima. Ameke atifotokozera kuti palibe ovulala komanso kuti palibe mkaidi wina aliyense amene wathawa pa ndendeyi potsatira zimene zachitikazi. Iwo atinso azandende mdziko muno ndi othokoza kamba kuti palibe vuto lililonse limene laoneka kupatula kuwonongeka kwa dengali potsatira ngoziyi. Ameke atinso akaidi pa ndendeyi aonetsa chitsanzo chabwino chosathawa pa ndende imeneyi ngoziyi itachitika. Pakadali pano, mkulu wa bungwe la Center for Human Rights Education, Advice and Assistance, CHREAA, a Victor Muhango, wati zimene zachitika ku Zombazi zinali zopeweka. Iwo ati nthambi yoyang'anira za ndende mdziko muno idanenapo zakufunikira kuti ndendeyi ayigumule ndi kumanga ina, koma izi sizinachitike mpaka pano. Ndende ya Zomba adayimanga kuti muzikhala akaidi okwana 800, koma mmene timafika mchaka cha 2021 ndendeyi idali ndi akaidi oposa 2000. Wachiwiri woyamba wa sipikala wa Nyumba ya Malamulo a Victor Musowa wadandaula ndi mchitidwe wowononga sukulu za sekondale mdziko muno. A Musowa aonetsa kudandaula kwawo pa zokambirana za aphungu aku Nyumba ya Malamulo mu mzinda wa Lilongwe. Pemphero Malimba ali ndi ripoti lomwe wawerenga ndi Blessings Mpinganjira. Mkati mwa sabata 2 zokha, ophunzira aononga sukulu ya sekondari ya Kabadwa ku Zomba, sukulu ya Chulu komanso Chayamba mboma la Kasungu. Popereka chitsanzo cha kuwonongedwa kwa sukulu ya sekondari ya Chayamba, wachiwiri woyamba wa sipikala wa Nyumba ya Malamulo a Victor Musowa wati ndi zodandaulitsa kuti kuwononga sukuluku kukuchitika pomwe aphungu akukangalika kukambirana njira zoonetsetsa kuti madera awo ali ndi sukulu zapamwamba. A Musowa ati nduna ya maphunziro komanso aphungu aku Nyumba ya Malamulo ali ndi ntchito yayikulu yoonetsetsa kuti vutoli latha mdziko muno. Mawu ake, nduna ya maphunziro a Bright Msaka yachenjeza kuti boma lionetsetsa kuti lathana ndi ophunzira amene akuchita mchitidwe wononga sukuluzi. Malamulo agwira ntchito. Amene awotcha sukulu imeneyo ayenera kuyimbidwa mlandu komanso alandire chilango, kuti ena akazamati akaziganiza zowotcha sukulu azizazindikira kuti anzathu zinachikira zakuti zakuti, ifenso zikhoza kutichira zomwezo. Malamulo amaonesesa kuti ngati munthu uli wa zaka 18 kupitirira pamenepo, ukhoza kuyimbidwa mlandu woti ukhoza kupita ku ndende imene amapitira ndende zonse, komanso kakhala zaka zocheperako umatha kulangidwa ndikukasungidwa kumalo kumene amayikidwa ana amphulupulu. Mawu ake, mmodzi mwa aphungu amene ndi phungu wa dera la Zomba Thondwe a Dumisani Lindani wapempha makolo kuti akhale patsogolo polimbikitsa awo kupewa khalidwe lolakwika. Zokhumudwitsa ngati dziko kuti tizingopalasa pomwepo ku nkhani zachuma, chifukwa dziko la Malawi lino lili mavuto ambiri kale azachuma. Ndi pamene tili ndi chuma, chifukwa sukulu ija kapena chomanga chilichonse ndi chuma cha dziko lino, chifukwa kuti chipezeke chifukwa tipapita ndalama, ndi kuopa kuti tizingopalasa pomwepo kapena kumabwerera mbuyo, ndi kuyenera kuti tizitenga tizikhala ndi chidwi kuteteza katundu amene tili naye kale, because ngakhale nyumba kuti utukuke munthu ngati pabanja umayenera kuti zinthu zimene zilipo kale muziteteze. Zokambirana za aphungu aku Nyumba ya Malamulo zikuyembekezeka kupitirira Lachisanu. Bwalo la milandu lalikulu la Supreme layimitsa kaye chigamulo cha bwalo lalikulu la milandu chimene chinali chakuti chisankho cha phungu wa Nyumba ya Malamulo chichitikenso ku Mzimba Hora. Bungwe loyendetsa chisankho la Malawi Electoral Commission lidalengeza kuti a Martha Munthali a chipani cha Democratic Progressive, DPP, ndi amene adapambana pa chisankho cha phungu kuderali chimene chidachitika mwezi wa Sepitemba chaka chino. Kuchokera ku Mzuzu, Sam Kalimira ali ndi nkhani yonse. A Munthali, omwe ndi mkazi wa gavanala wa chipani cha DPP ku chigawo chakumpoto a Christopher Mzomera Ngwira, sakugwirizana ndi zimene mmodzi wa omwe ankapikisana nawo a Henry Mumba, omwe ndi achipani cha Kongeresi, omwe anena kuti chisankho cha phungu kuderali sichidayende bwino kamba kuti padali mavuto ambiri. Oyimira Munthali ku bwalo la milandu a Creston Gambi adapempha bwalo la milandu kuna kuti chigamulo chochokera ku High Court chibadikira kaye, ndi cholinga chona kuti chigamulo cha ku apilu ndi chimene chidzanene zonse. Lolemba, woweruza ku bwalo la apilu a Dingiswayo Madise anagwirizana ndi odandaula kunena kuti chigamulo cha ku High Court chiyime kaye pomwe mlandu ukupitirira ku apilu. Koma Madise anapempha omwe akudandaula kuti apereke kalata zawo m'masabata 2, ndiponso omwe akudandaulidwawa nawonso ayankhe m'masabata 2. Mlanduwu akuti aumva kwa masabata okwana 3. Poyankhula ndi Times, Ayambi anena kuti ndi wokondwa kuti tsopano a Ngwira apitiriza kukhalabe phungu wa Nyumba ya Malamulo wa Mzimba Hola, mlandu wa apilu ukupitirira ku bwalo la milandu. Chimene chimachitika chinachokuti chigamulo chatuluka chimene chinanena kuti sanasankhidwe bwino. Ndengati zinali choncho, Honorable Martha Munthali amayenera kuti asatire chigamulocho, ndeno chifukwa chake samaoneka. Koma panopo chigamulocho chata chayimisidwa kuti chisamagwire ntchito, tikudikira apilo. Woyimira Mumba ku bwalo la milandu a Justin Jones anati alemekeza chigamulo cha bwalo la milandu. Mukudandaula kwawo ku bwalo la milandu, a Mumba adauza bwalo la milandu kunena kuti anakadandaula ku bungwe loyendetsa chisankho mdziko muno pa zamavuto omwe adachitika pa tsiku lovota kuderali. Koma bungwe la MEC linapitirirabe kuwulutsa zotsatira za chisankhochi posatengera madandaulo a Mumba. Mwazina, iwo amanena kuti anthu ena omwe amapikisana nawo kuderali amagawa ndalama kwa anthu ndi cholinga chonena kuti anthuwo akavotere iwo. A Martha Munthali Ngwira ndi wachiwiri kwa nduna yoona kuti pasakhale kusiyana pakati pa mayi ndi abambo, aulumali ndi chikhalidwe cha anthu, komanso ndi wachiwiri kwa mkulu wosunga mwambo mchipani cha DPP mu Nyumba ya Malamulo. Boma layamikira ntchito imene nyumba zowulutsa mawu za m'madera a mchigawo chakumwera zikugwira pa chitukuko cha dziko lino. Nduna zofalitsa nkhani a Shadric Namalomba yalimbikitsanso nyumbazi kuti zigwiritse ntchito mwayi wonse umene zingapeze pa ntchito yawo komanso kulingalira zokhazikitsa makanema m'madera. Iwo anena izi pa mikumano yawo ndi akuluakulu a nyumba zowulutsa mawu za m'madera akumwera kwa dziko lino omwe anachitira ku Blantyre. Daniel Zimba walemba ripoti ili. Malinga ndi nduna ya zofalitsa nkhani a Shadric Namalomba, nyumba zofalitsa uthenga za m'madera zili ndi udindo waukulu polimbikitsa chitukuko chifukwa nyumbazi zimagwira ntchito chifupi ndi anthu m'madera mwawo. Koma a Namalomba anadandaula ati chifukwa anthu ambiri ogwira ntchito m'nyumba zofalitsa uthenga za m'madera sakutsatira bwino mfundo za masomphenya a Malawi 2063 komanso za chitukuko cha dziko ku boma la DPP. Pa mkumanowu, a Namalomba ati boma ndi lodzipereka kuthandiza nyumbazi pa ntchito zawo ndipo lapereka njinga ya moto imodziimodzi ku nyumba zonse zowulutsa mawu mchigawo chakumwera kwa dziko lino. Mukudziwa inu kuti ma community radios komanso ma regional radios ndi amene amakhala kumudzi kwenikweni, ndi amene amafikira anthuso kumudziko, amafikira kaya ali kudimba, kuwafikira kumeneko, kaya ali kaya nkutchalichi, kaya nku mapwando amene amachitika kumudzi, zosiyanasiyana zimene amachitika, amakhala ali kumeneko. Malipoti awo amakhala kumudzi konko, mwina kusiyananso ndi amene ali ma national broadcasters. Ndi tinaona ngati kuti no, tikhale nawo pansi chifukwa amadandaula muzambiri. Akudandaula kuti no, kuti ayendetse ntchito zawozo ndalama zimakhala zochepa, komanso anyamata ndi atsikana amene amalemba ntchito mwina amakanikanso kuwalipira kumene, komanso mayendedwe ngovuta, komanso ma business kapena zimene zimachokera mwina kuboma kuti kamapanga zinthu zathu sitimatenga, akuti timangotenga okhaokhawo amene ali ku national, iwo sitimagwiritsa ntchito ngakhale amakhala kumudzi konko, timatenga anthu ena. Ndiyeno zimene zimapangisa kuti asamakhale ndi ndalama zochuluka. Ndiye tinakambirana nawo nkhani imeneyo, tiyatsimikizira kuti yayi, boma la Professor Arthur Peter Mutharika likuganizirani. Nyumba zowulutsa uthenga za Neno, Eagle, Dzimwe, Chanco, Chivomerezi, Luwani, Nyathepa, Nyungwe, Umoyo ndi Malawi FM zapindula nawo. A Blessings Melo ndi mmodzi wa akuluakulu ku Chivomerezi FM. Ma community radio station alibe kuthekera kuti iwo paokha, one, akhoza kukhala ndi mayendedwe. Chachiwiri, license fee imene ili ma dollars, ndi ma community tonse ambiri amene timapanga struggle kuti tikhonza kulipira mosavuta. Ambiri timapanga struggle pafupifupi. Tinakhala kuti sife ma communities, ndiwezi ma community radio stations ambiri atatsekedwa mzaka zimene zadutsa zija. Koma tinene pano kuti pambuyo pa challenge ngati imeneyi, mukudziwa inu kuti ndithu kuti tiulutse mawu pamafunika ndithu kuti tigwiritse ntchito ma tower amene si athu, ena MTL, ena TNM, ena Airtel. Apart from MTL, ena onsewa, TNM and Airtel, amatichaja ma dollars and ma prices aja amakhala odula kwambiri oti ifeyo ndi level yathu ngati ma community radios sitingathe kufikira nkumatha kulipira. Timaona kuti, tikuona kunena ndithu kuti pamene anduna anali nafe chonchi, tapereka nkhawa zathu, mwina monga amene ayankhira muja, tikuona kuti zitikomera. Malawi Communication Regulatory Authority ndiyo inakonza mkumanowu pofuna kupereka mpata kuti nyumba zowulutsa uthenga za m'madera zipereke zokha nkhawa zawo kwa anduna. Chipatala cha Mzuzu cha Mapale chati chikupitirira kukumana ndi mavuto aukhondo kamba kakuchepa kwa antchito omwe amayenera kuchikonza. Mmodzi mwa madotolo ogwira ntchito pa chipatalachi, a Glad Nyanja, ayankhula izi pamene sukulu ya pulaimali ya Chris Academy idakasesa pa chipatalachi. Loveness Lega walemba lipoti ili lomwe akuwerenga ndi Samu Kalimira. Anjaya anena kuti chipatalachi chili ndi anthu omwe amagwira ntchito yosamala pa chipatalachi okwana 30 omwe akuti ndi osakwanira, ndipo anayamika ana asukuluwa kamba kokasamala pa chipatalachi. Chifukwa choti malo athu ndi akulu, panopa pa chipatala chathuchi, anthu amene ndiokonza ndi osapitirira 30, ndiye zikhoza kuthandiza kana khala zonena zoti akupitirira ndi cholinga chonena zoti ntchito izikhala bwino komanso isamavute. Mphunzitsi wamkulu pa sukulu ya Chris Academy, a Chester Ndovi, anati sukuluyi inachita izi pofuna kuzindikiritsa ana asukulu kufunikira komagwira ntchito zothandiza boma kuti akhale nzika zabwino za dziko. Ngakhale ndife a private, koma china chilichonse nafenso tiyenera tithandizepo dziko lathu la Malawi. Ndiye nkona tinagaza kubwera pano pa chipatala cha boma, chifukwa ifenso tikadwala timabwera konkuno chipatala cha boma. Though we are a private school, is private, but we belong to Malawi. Tufuna aziwenso ntchito, they need to go right, go together with responsibility. Tufuna anawa tiakonzesere kuti akakhale ana ofunikira mmakomo pa sukulu ndi dziko lathu la Malawi. Ophunzira okwana 42 ndi omwe anasonkhana kukagwira ntchito yosamala pa chipatalachi. Chipatala cha Mzuzu Health Center chomwe chili kumpoto kwa boma la Mzimba chimathandiza anthu opitirira 10,000 a mu mzinda wa Mzuzu ndi ena ozungulira. Kampani ya Rydsom yomwe yapanga njira kuti anthu akhoza kumapeza mayendedwe mosavuta kudzera pa makina intaneti yalonjeza kuthandiza dziko lino kulemba achinyamata ntchito. Poyankhula pa msonkhano wa atolankhani mu mzinda wa Lilongwe, mkulu woona zachuma ku kampani a Ivan Dzakapasu ati njirayi yapezetsa kale ntchito achinyamata oposa 300 amene ndi madalaivala komanso ena omwe akuthandiza kudziwitsa anthu za njirayi. Iwo ati akuyembekezera kuti chaka chamawa adzabweretsa mdziko muno galimoto zoyendera magetsi zokwana 100. Ofalitsa nkhani za kampani a Stanley Mpinganjira wati kampani ikuyika chidwi kuti anthu ogwiritsa ntchito njirayi adzikhala otetezeka. Pakadali pano tikusangalala kuti yayambika, ndipo pano padakali tili mu Lilongwe mokha muno, koma mapulani opitanso madera ena, mizinda ina muno Malawi, komanso kutulukanso ndi Malawi momwe udakalipo, kusonyeza kuti achinyamata ntchito zidakalipo. Monga panafotokozedwanso mchingerezi kuti magalimoto a Rydsom omwe plan yake yoti abwere ilipo, magalimoto amene adzafunika kukhala ndi madriver, imenenso ili mwayi wa ntchito kwa madrivers. Madriver amenewa akapatsidwa galimoto imeneyi, sikuti galimoto iyi ili m'manja mwa Rydsom mpaka kalekale. Adzipereka pang'ono pang'ono ndalama ya Rydsom maperekedwa mpaka galimoto kudzakhala yake kudzagwiritsa. Anthu ambiri okonda masewero a mpira wa miyendo akupitirira kupereka ulemu kwa katswiri wakale osewera kutsogolo kwa timu ya dziko lino Esau Kanyenda amene wamwalira mdziko la United Kingdom. Matimu a mpira, mabungwe oyendetsa masewero komanso Amalawi ambiri akuyankhulapo pa za imfayi. Kanyenda wamwalira atadwala nthenda ya khansa imene idakhudza chiwindi. Nkhani zathu ndi zomwezi.